Helo, Smai. Bedwyr ydw i a Gwers diwn o Clwb Jiwdo Pellennig. Fel cwmni, da ni yn cynnig amryw o weithgareddau, surffio, beicio mynydd ac yn y blaen, ond hefyd da ni yn canolbwyntio ar jiwdo fel martial art. Da ni'n mynd rownd ysgolion, yn dysgu hunan amddiffyn a jiwdo, a wrth gwrs mae gennym ni glwb wythnosol ar Ynys Môn yn hyfforddi chwaraewyr jiwdo newydd y dyfodol. Felly, yn ystod y gyfres yma o ryw 5 fideo, da ni'n mynd i ddysgu chydig bach o jiwdo i chi a sut mae rhoi jiwdo mewn cyd-destun hunan amddiffyn. Yn anffodus, yn y byd sydd ohoni, mae trais yn digwydd a da ni a chi yn debygol i ddod ar draws rhyw ffordd o, neu rhyw ffurf ar drais yn ystod eich bywyd. Gobeithio, newch chi ddim wrth gwrs, ond os da chi yn gobeithio fydd beth da chi'n dysgu yma heddi, ellen yn rhoi egin gobeith i chi i ddod mas o'r peth. Ond un peth sy'n angen pwysleisio ydy bod mewn fideo 5 munud, da chi ddim yn mynd i ddysgu martial art cyfan. Mae wedi cymryd, dwi'n 40 a dwi'n gwneud os ni 6 oed. Mae Gareth yn chydig. Bach i. A wedi gwneud o ers? 6 oed. 6 oed hefyd. Ie, felly lot o amser. Hunan amddiffyn yn gyffredinol felly, os da chi ddim angen bod yn y sefyllfa peidiwch o bod na, os oes ffordd allan, ewch. Does da ddim rheidrwydd yn o'ch chi i brofi dim byd, os chi mewn peryg a chi'n teimlo ni, just ewch o'na, does da ddim pwrpas aros yna. Yr ail beth, mae eisiau meddwl, mae hunan amddiffyn yn cychwyn lot cyn y digwyddiad. Felly os oes gennych chi ddwy filltir i gerdded adre, a mae gennych chi golau stryd neu ffrindiau, neu mae gennych chi hanner milltir i gerdded adre trwy lôn dywyll, wel ewch am y ddwy filltir neu ffles i chi ty beth. Gwnewch ymarfer corff, dim os beth ydy o, cerdded y cu, rhedeg, gymnastics, chwaraeon yn yr ysgol, chwaraeon yn y colegau, beth bynnag ydy'ch hobiau, chi sticiwch iddyn nhw. Achos mae gennych chi lot fwy o gyfle i amddiffyn eich hunan, rhedeg i ffwrdd os ydych chi mewn cyflwr call yn gorfforol. A wrth gwrs mae hwnna'n cynnwys beth ydych chi'n byta, eich leistyr chi, pan fyddwch chi hun, beth yw'ch dewisiadau chi o ran alcohol ac effeiriaid allu, yw peidiwch, ydych chi'n mynd i fod lot fwy effro ac yn ymwybodol o sefyllfaoedd cyn bod nhw'n digwydd. Ond dyn ni'n mynd seintiau yn hunain wedyn, ti'n fod o'r pethau mae'n digwydd, felly iawn. So, y peth cyntaf dyn ni am ddysgu ydy un tafliad. So, beth ydy jiwdo mewn ffordd? Ydy ymaflu codw breslo o Japan, a mae'n deillio o jiu-jitsu a traddodiad samurai. Wedyn dyn ni'n mynd i daflu yn gilydd yn ystod y gwersi yma, a dyn ni'n cwffio ar y sefyllfa ni, dyn ni'n cwffio ar y llawr, a hefyd mae cloion braich, amlocs, a chokes a strangles hefyd yn rhan o jiwdo. Felly, newn ni gyfro pob un ohonyn nhw yn sydyn iawn. Peidiwch yn mynd allan a wneud hwn efo'ch ffrindiau. Os ydych chi eisiau cyrraedd ymlaen, ewch i glwb. Ydych chi ddim yn gwybod digon i chi roi choke ymlaen er enghraifft a peidio wneud difrod. Da ni'n dangos nhw fyma, ond mae gennym ni blynyddoedd o brofiad. Diolch beth yn hynny. OK, so, o soto gari, Gareth. Na'i jyst dangos y dafliad, a wedyn newn ni dorri fy lawr yn darnau bach. O soto gari oedd hwnna. Felly, mae yna dri cam neu, tair prif gam y soto gari. Yr egwyddor cyntaf ydy, dim os beth yw seis eich gwrthwynebydd chi, un ydych chi wedi torri cydbwysedd nhw, iawn, maen nhw ar ei gwendid. So os dwi'n trio lluchio Gareth yn ddyn cri, fel un, a mae'n defnyddio nerth, a nerth yn erbyn nerth, mae siawns na ddim llwyddo. Unwaith dwi wedi torri cydbwysedd ym mhartner, un goes gynnydd ar ôl mawr, felly mae'n hawdd i fi roi i'r llawr. Okay? Felly cam un ydy ochr gamu fel rygbi sidestep, ond mynd â'ch partner efo chi. So ydych chi'n gweld beth sy'n digwydd os nedroi chi fel yna, mae Gareth wan yn gryf, unwaith dwi'n mynd i'r ochr a tynnu fo efo fi, mae ar ei wendid. Cam 2 ydy y goes tu ôl. Pwynto'r droed, y goes tu ôl yn barod i sgubo. A wedyn cam 3 ydy sgubo, a mae Gareth yn taro'r llawr. Cwpl o bethach, pan ydych chi'n lluchio'ch partner, peidiwch beth gadw nhw fynd yn llwyr. Mae yna chydig o'r asymau. Rheswm un, mewn clwb jiwdo, da ni'n gofalu mewn partner. Ond yn ail, os di hwnna'n digwydd ar y stryd, mae'n gallu rolau ffwrdd, dod nôl fyny a taro chi. So, ar ôl chi'n gwneud y gwaith caled o gael nhw i'r llawr, da ni eisiau gwneud siŵr
bod nhw'n aros ar y llawr ac yn gallu gorffen y ffeit neu'r sefyllfa mor effeithiol a sydyn sy'n bosib. Okay. So, na'i siarad trwy'r camau a na'i lluchio gareth yn y ffeithio dda. Yn araf trwy'n ma. Okay? So, cam un, ochr gamu a torri cydbwysedd. Cam dau, troi tu ôl a sbio lle mae'r tyfod yn digwydd. Cam tri, tu ôl a lawr. Sylwch, dwi dal i afael ar gareth. Dwi ddim yn mynd drosto fo rhag awn i fod aro fi ar yn hen. Dwi'n aros fyny, penglin yn y bol, er mwyn bod fi'n lle saff. Os dwi ddim yn troi gareth ar ei ochr, chi'n gweld bod ar ei ochr, a bod ar ei gefn, mi fasa fo'n gallu cicio fi efo'i droi. Unwaith mae ar ei ochr, heblaw bod e'n contortionist, iawn, mae'n real job iddo fo'n cicio fi. OK, so unwaith eto. Cam un, ochr gamu. Cam dau, coes tu ôl a sbio lle mae'r tafliad yn mynd. Cam tri, sgifo a rheoli'ch partner. Iawn? Gwych.